Siła łękowskiej kultury. Nagramy tutaj. Nie mamy łóżek. Czekamy na łóżka. Są wieszaki, są fotele. Mamy przygotowany pokój. Jak się powiesi. No. Było bardzo dobra chińskie, ale jeszcze bardziej ostre. Sam sobie naciapałeś. O, ja lubię ten zapach. Powiecie coś po duńsku? Good afternoon. Good afternoon? Good afternoon? Good afternoon. Det var faktisk sådan, at vi startede lidt beskedent med den her indmarsch. Vi startede nemlig med det, der hedder Lemko Tower Band. Og musikerne, de er altså ikke kommet nu. Så de var repræsenteret med de her 8 unge mennesker, som kommer fra den polske by, som selvfølgelig hedder noget svært. Den hedder Strzelce Krajenski. Og det er en venskabsby til Jammerbugt Kommune. Og herefter så kom vores gode venner fra Skjerngarden. Det er lidt lettere at sige for sådan en nordjyd som mig. Så skulle der gerne komme nogle flere. Gør der ikke det? Det gør der. De næste på vej på scenen, det er Oddergarden. Derovre på jeres højre side har vi Blæseorkestret Søndermarken.
der ikke ved det, at de kommer fra Randers. Vi har nu været en tur i Skjern, vi har været i Odder, vi har været i Stelse Kranetski, og vi har været i Randers en tur. Og nu skal vi på en lille bitte tur ned til en anden del af en af byerne, der ligger ved Limfjorden, nemlig Aalborg, til Aalborgarden. Det hjælper. Ja, Aalborgarden består af pt. Af 42 syngende medlemmer i alder 9-27 år, og de har et utroligt stærkt sammenhold på tværs af alder, køn og instrument. Dertil kommer 15 nye aspiranter. Dem har de så ikke været ude at spille nu. Aalborgarden har gennem det seneste år gennem strategiarbejde fornyet måden at drive garden på, men vigtigst, Aalborgarden er stadigvæk et fedt sted at være. Det var meget tydeligt på Gardens netop overstået sommertur til Slovenien, hvor koncerter gik op i en højere enhed sammen med den sociale. Aalborgarden har vi herovre. Som en lille ekstra ting, så kan jeg fortælle, at Aalborgarden før i tiden Vester Mariendals skoleorkester. Det var så der, de skiftede i 1983 til at blive Aalborgarden. Aalborgarden. Og til dem, der er i tvivl, så kommer de fra Aalborg. Yes. Mens det ikke er så kraftigt nu, så kan jeg fortælle jer, at vi også får besøg af Bornholmergarden. De er ikke kommet endnu, men de kommer, det lover jeg jer for. Og vi får også besøg af Holbækgarden. Herude på min højre hånd, der har vi jubilanterne. De er alle sammen 50 år gamle. De kommer fra Brovst eller omegn. Og spiller i Brovst Bilgarden naturligvis. Garden har i år holdt 50 års jubilæum, hvor der blev spillet en række store koncerter. Blandt andet blev der spillet sammen med Sydlands Kammerkors her i hallen. Og efterfølgende så blev der spillet koncerter sammen med en tysk venskabsby, Musiksuks Ventana hedder de, som leverede en meget, meget flot gallekoncert. Som borgmester i Jammerbugt Kommune er det mig en stor
stor glæde og ære at få lov til at byde alle sammen velkommen. Velkommen til Brovst Musikfest. Velkommen her til Brovst. Velkommen til Jammerbugt Kommune, også kendt som The Bay, Danmark. Det er en fornøjelse, at så mange fine garder er samlet her i Brovst. I kommer fra det meste af landet, og mange af jer kommer langvejs fra, og vi har endda gæster helt fra Polen. Nemlig fra vores polske venskabsby, Strelce Krajenski. So a warm welcome also to our Polish guests and friends. We are very happy that you are here. Thank you for coming. The rest of my speech will be in Danish, but I promise you that it won't be very long. But maybe it will feel very long, but it's only because I have a lot to say to Brovst piger.
wiatr malinkie, deszcze sobie spoladają na czужі rzeki, deszcze sobie spoladają na czужі rzeki. Туманиться, ним дощ ідуть, а молоді жовнярики під горівку п'ють, а молоді жовнярики під горівку п'ють.
chorboczką, za zelenym chorboczką. Słońce wyszło, zaśwityło, moją była rozpodyło. I długo po trawę ci zimno rosło. I długo sobie wotyczka, bo to swojej były luczka. I długo po trawę ci zimno rosło. I długo sobie wotyczka, bo to swojej były luczka. Szepetając moją było namolając, stawaj dziewczanki posady z mitrą po populaty. Widu boso po trawę ci zimno rosła. Widu boso na potyczka, bo ty swoje były luczka. Widu boso po trawę ci zimno rosła. Poteczka, bo to swojej były luczka. Za zelenym chorboczką, słońce wyszło, zaśwityło, moją była rozchodziło. Widu boso po trawę ci zimno rosło. Widu boso do potyczka, bo ty swojej były luczka. Widu boso po trawę ci zimno rosło. Bosowa potyczka, bo to swoje biłeczka. Biłeczka.
Podolanka siedzi na nim, Podolanka siedzi na nim. Przyszedł do niej podoleniec, przyszedł do niej podoleniec. Podolanką daj mi wieniec, Podolanką daj mi wieniec. Siedzi, on siedzi, siedzi, on siedzi. Ja bym tobie wieniec dała, ja bym tobie wieniec dała, bym się brata nie bojała, bym się brata nie bojała. Siedzi, on siedzi, siedzi, on siedzi, siedzi, on siedzi, siedzi, on siedzi. Na Podolu biały kamień, na Podolu biały kamień. Podolanka siedzi na nim, Podolanka siedzi na nim. Siedzi, on siedzi, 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 siedzi, on siedzi.
here. Thank you very much. Lundkuk Tauber fra Polen.